siis ma üldse ei jonniks ega ruttu ära pääsiks. Kuid isa ja ema on suured, ei kuule, kas tõesti siis nemad ei tea, mis vajab laps. Lapsel on mõtelda vaja seda, mis on juhtunud vaare, mida suured ei vaja, kuid mis olla võib ka parem. Kuid isa ja ema on suured, ei kuule, kas tõesti siis nemad ei tea, mis vajab laps. Ja kuid täna ei saagi suured minu juttudest aru, minnes magamagi, kaisu võtta mää.